Коми челядь чужӧм серти Рытыв-Войвыв кытшын кутчысьӧ водзмӧстчысьяс лыдын. Кыдзи тыдовтчӧ, ыджыд пай та серти вӧчӧны выль кокньӧдъяс, мый вынсьӧдӧны регионын. Шуам, тавосянь том семьяяслы позьӧ босьтны личӧда ипотека. Нӧшта пуст чужӧм кагалы козин дорӧ содтӧны выль эмбур да кӧлуй. А регионса семейнӧй капитал позьӧ видзны машина ньӧбӧм могысь. Кыв сета Юлия Момотовалы. Станислав Новиков да Анастасия — шуда мам-бать. Медыджыд пиыслы 17 арӧс. А ичӧтджык близняшкаяслы во да нёль тӧлысь. Кор Елизавета да Таисия чужисны, семья воис уна челядяӧн. Государствоысь отсӧг йылысь тӧдісны, нӧшта ёна чуймисны, кор гӧгӧрвоисны, кымын отсалӧны. С рождением девочек на нас просто обрушились вот эти все пособия и так далее. Кор нывкаяс миян чужисны, миянлы сымда сьӧм кутіс воны. Кор челядь ӧтикӧн чужӧны, он гӧгӧрво тайӧс, а кор кыкӧн, ставыс, ставнас суммаыс абу ичӧт. Ми быдсӧн ипотека ӧдйӧн вермим пӧдлавны. Нӧшта Станислав пасйӧ, мый 150 сюрс регионса семейнӧй капиталысь эз на видз. Сертификат сетчӧ, кор чужӧ медводдза либӧ коймӧд кага. Сійӧс позьӧ видзны оланін бурмӧдӧм вылӧ, мынтыны кагалӧн велӧдчӧмысь, дзоньвидзалун могысь, выль машина, снегоход, ичӧт ветлысь судно ньӧбны. Та кындзи семьяяс вермасны босьтны 100 сюрс шайтӧдз, медым керкаӧ нуӧдны газ. Том семьяяслы нӧшта эм позянлун босьтны ипотека 1 прӧчентӧн. Рождаемость падает. Она падает во всей Российской Федерации. Чужысьяслӧн лыд чинӧ, миян унджык, шуам, мукӧд регионысь. Мыйла? Сы вӧсна, мый ми отсалам бать-мамъяслы кагаяскӧд. Эм и материнскӧй капитал, и быдсяма социальнӧй мынтӧдъяс. Таво во джынйӧн Комиын чужисны медся уна кага Рытыв-Войвыв серти. Ставнас 3077 челядь. Правительство век аддзӧ, кыдзи позьӧ отсавны мам-батьяслы. Шуам, ньӧбасьны нывбабаяслы эм мынтӧд сёйӧмысь да туйысь, кор налы сьӧкыд воны роддомӧдз. Медикъяс да вичкоын служитысьяс вочӧны ставсӧ, медым семьяяс видзны. В первую очередь, конечно, это слово, это духовная поддержка. То есть надо и сказать человеку, что нельзя делать грех, нельзя убивать нерожденного ребенка. Медводдза отсӧг — тайӧ кыв, оз позь вины кагаӧс. Семья — тайӧ медся дона да колана мортлы, тайӧ тшӧтш Енлы эскӧм. Тайӧ сьӧкыд, дерт, нӧшта радлуныс тані унджык. Тайӧ Ен дорӧ туй, колӧ радейтны ӧта-мӧднымӧс. Бур велӧдчӧм, дзоньвидзалун, быдсяма пособиеяс. Республика вӧчӧ ставсӧ, медым сетны семьяяслы аскиа лунӧ эскӧм. Юлия Момотова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.